Avel in hiche YouTube channel hin nabon un kahin lemkit uvin ahi. Thilpha khat het hi midang ho seipeh hi keima thanopna lamtah ahin. Hichun tuni hin tahsa damtheina lamtah kisai a thil phatah khat kahet kahin seidoh nom in ahi. Hichu ahile hanat damna hi ahi. Hanat nei ho chun nahet diu katahsan in. Iha chu anat teng le atepi ding dang himhim chu umlou e. Bu jong kine theilou, i jong kimu theilou. Adehset a kho ahung thim teng hile kho ji ahi. Hijeh a chu hiche teng chule gangchel a inat thoh lelna ding damna chu kingaicha ji ahi. Hia chu tuni nikho a hi hanat damna kiti thua houlimna inei diu ahi. Adamna isei masang uvin, adehset a ha kiti hi thil khohtah ahi ahi. Ineh le chah ilhaibomna. Atamjo hin anat teng le bou ha akhoh dan hi kigeldoh jin. Adehset in kaha nat kahin nei phat na hin ha akhoh dan hi nasatah in kahin geldoh in. Hichun hanat neilou lai hon jong ihet diu chu iha hi kiven them ngai ahi ahi. Atamjo a hi nikhat na hi nivei beh, jingkah itho tho teng le not theng ding, chuteng le nilhah imut ding kon jongle not theng kit ding hi ahi. Hichu ipi ham itile iha kah a hi ineh ho chu sotpi aum ding ahile hichun hanat ima ahin semdoh te ahi ti hi het diuvin kanom in ahi. Teng le abana hanat nei hon adehset a ibol lou diuva pha chu ipi ham iti ahile tuivot kiti, adehset a fridge a kikoi hi. Asat lai teng le loi khat chun fridge a kikoi tuivot chu adon nom jin, hichu don lou hel ding hi ahi. Chuteng le alhum, methai kiti ho neh lou ding, ajeh chu anatna lai a chu ahom ham khat a chu alutna ahile hichun nat pat, ahung nat patna anei ji hi ahi. Teng le abana ibol diuva deium chu ipi ham iti ahile, an neh jou teng le ikam hi phatecha khu theng ding. Hiche thil khohtah hi ahi. Tui khatvei nivei tui ikam a koi a set lha jeng hilou hi. Kati ahi bol a ahile iha kah a um ho jong chu hung lha ji ahi. Chuteng le adehset a hanat nei ho chun sa ham, adehset a meh neh teng le phatecha kheu theng set a teng le tui a khu theng a, hiche chu ikam chu suhtheng jing jing ding ahi. Chuti louva ahile iha kah a themcha khat saphe deh deh chu kijeh ahile hichun anat hung kipatna anei ji ahi ti hi hanat nei hon bol ding le bol lou ding thudol a themcha khat kahin sei hi ahi. Ahile tun geisang louvin hanat damna, naha anat choi choi tenga gangchel a naga jen damna thei chu ipi ham ti phabep khat ihin sei nom in. Amasapen tah in clove hi hanat damna hi ahi ti hi het diuvin kahin sei nom in ahi. Clove chu itobang ham ti nahet nom le, hiche hi ahin kahin vetsah. Hiche hi. Clove kiti chu hiche hi ahi. Hiche hi iti neh ding ham ti ahile, anatna lai tah a chu keng, alang le alang, achung lam hi ahom ahitan ahin. Hiti a hi pe ding, anatna lai tah a chu. Chomkhat set koi ding hi ahi ti ahi. Tah chu, anatna mun a chu nakoi ding. Hiche chu, ol a minute ijat ham ahi teng chule, hung nem ding teng chule, ol ol a nalhai bong a, chou teng chule, naval nom lou vang naset lha thei ahitai. Hiche chu aneh ding dan. Min so hi. Hiche hi bazar a jong akimu in, kei hin packet a kakichoh in. Hiche packet khat hi 10, 20 a choh thei ahin, kei hin kakikoi jing jing hi ahi. Hiche hi abol ding dan jong kahin vetsah tan. Teng le abana chu ahile, clove oil jong aum in hiche hi. Hiche hi ahin. Hiche chu iti bol ding ham ati le cha hi, sin hi hon a. Tua hi anat lou jeh a kabol lou jeh cha hi. Hiche. Patchon. Di a. Anat lai tah chu nu ding. Cha nanu a. Chou teng chule. Kam khat set na pe ka ong ko ong hu ki a. Ahilou le, apang lam ahi a, anatna chu apang lam ahi a, ahile, nanu thei ahi. Hiche chu clove oil. le club man ding dan ihin sei ahin. Hiche aphat na phat ken jong kakichin jing jing, kakikoi jing jing ahi. Hichu phat khat khat le hung na jin. Hetlou kah hin alhum ho jong hin na kine nom jin. Nikhat jong chu jan hi masang jong chu kagil akel val jeh a alhum methai khat chu kaneh le hung na doh in. Hiche hi gangchel a club oil chu anat nalai a chu kape ahile, hung ol kit na hi ahi. Hiche ken jong kaphatchompi jeh a kahin sei ahi. Tengle, abana hanat damna chu ahile garlic, louthul kangpa ho, nahet diu katahsan in. Hiche khu goibong a chi toh hal ding. Hiche jou teng chule i goibong a chi toh ihal chu la a, iha anat nalai tah a chu nu ding. Ahiloule, pe den ding hi chomkhat set. Hiche tia chu ibol a ahile, hiche garlic chun iha ana lai chu asuh ngol ti ding ham. Ma asat chun. Ahin suh ngol teng chule iha nat chu hung dam ahi, ahi ti hi iseidoh nom ahi. Tengle abana phatah khat chu ahile ginger. Thing khu hanat damna a ding aphatna pha ahi. Adang ha umlou hel tengle club ho kanei lou tengle kei jong thing hal khat hal ni anom ahile chu kamang jin. Thing hal neocha chu goibong a malcha athah lou pa alen thim hi ahin. Hilanga hi, kalah lah le bazar a kamu jiuvin malcha ha thah lou pa khu toh, thing chu goibong a, hiche jou teng chule tui themkhat toh hal a, atui omna dinga chu kibol ahi, ahi. Hiche a chu iha nat ana lai ho chu patchon ham khat na kila ham, ahilou ikhut na jong la a, nu jeng thei hi ahi, inu a ahile chu hung dam ahi. Tengle abana hanat damna ali channa isei nom u chu onion, louthul sanpa ti taute. Garlic louthul kangpa iti bang chun. Hiche louthul chu hal khat at lha a, hiche chu lhaibong jeng ding ahi. Na kaman lhaibong ding. Na lhaibong jou teng chule ana lai tah chu nanu ding hi ahi. Hiche hi bol a ahi jongle hanat thoh olna aphatna pha ahi, ahi. Tengle angana a kasei nom chu ipi ham ti ahile, chi hi thi khe akeh khat ham toh, tuilum khon khat hal a, ajingkah set le hithei ahile, ikam khuna a man ding ahi. Adehset na hanat inei lai chule hiche ikam hi chi toh tuisa a, tuilum a ihal a, ikam ikhu theng chun olna ape ahi, ahi ti hi iseidoh nom un ahi. Tengle achaina a kasei nom, agup channa a chu ahile, baking soda, mepoh ihon teng u jongle, loikhat in ilhah jiuvin chang-al aum louna a chu hiche kimang ji ahi, ahi. Hiche hi baking soda hi thi khe akeh khat khu toh, tuilum khon khat khu hal ding, hiche a chu kam khu theng ji ding ahi, ahi. Baking soda hi tuilum toh ihal a, kam khu thengna iman a ahile, hanat damna dinga phatah ahi ti hi, tengle kam khu thengna dinga phatah ahi ti jong hi, ihin seidoh nom u hi, ahi. Ahile, hanat damna ding ti thudol a, houlimna video ana ve ho jouse na umna mun cheh uva Pakai Pathen in phatthei naboh hen lang. Chule, hiche YouTube channel ana ve jing ho chunga jong kipa thu kahin phongin, mi tamtah in comment jong nahin bol jiuvin, kipa thu nahin seiyuvin, kei jong kakipa in, hiche YouTube channel akibolna jeh pentah chu Pathen in thilpha eihetsah ho, midang chankhompi ding, midang jah a sei ding ti hi, Pathen thu lang hen lang, tahsa thu lang hen lang hijongle kihilna, kitilkhouna ho seidoh ding ti hi, keiman kathil tup ahi jeh a chu hiche YouTube channel hin kibol ahin, mi tamtah in nana ve jing uvin kakipa in. Chule subscriber jong ahung pung cheh in mi tamtah in subscribe jong nana bol uvin kakipa in. Tuchan a subscribe bol lou lai hon jong, hiche ka YouTube channel hi subscribe nahin bol uva, hiche YouTube channel mangcha hi thil phatah tah hin seidoh diu kakinem in ahi. Avelin nabonchauva chunga kipa thu kahin phong e. Pakai Pathen in na umna mun cheh uva phatthei naboh tauhen.